Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu. Standby sa Action Night Patrol magasunod sa dili ginamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! My God, I hate trucks. Aksyon! May Patrol! Liwat, mayong gabi. Kamusta naman mga palangka na Montag Palabati, region-wide mga palangka kita sa 11 ka oras. 15 minutos karon nga adlaw, Huwebes, petsa 5 de Nobyembre. Huwebes naman nga edisyon sa inyo sining palatuntunan sa kanandang liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton sining nga news team, aton sining nga mga correspondent. Sa liwat na Manila sining nga pagdulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blood entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blood entry aton sining kapolisan Central, Southern kag Northern Negros. Of course, ang atong sinimata kagdurungan oras sang kagabihon, ang atong sininga Patrol 2 Crosswind Patrol kay na pa nagalambiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod. Liwat nato nga bantayan kagimulsuhan, amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Anano man nga mga eventualities from where the action is. Ara sa aksyon dyan Diaz ka mag-responder. Back to back sa aton nga piloto, was-was ko dumay, Ariel lang kon mais. Importante, why lang Malaysia aksyon, Papang Nixon. Tahom. Updal magkita sa aton sining nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control. Sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Oliver Pason. Backup diri sa aton nga IT expert Action JM by Keen. Transmitter sa Control Tower, Barangay Tarok, Syudad Sangbago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Bernie Villacanas. Ang batang suway
Sa kinandan ang inyo sinialagad, ang korman sa Action Night Patrol program. Ako naman si Action Eric Magbano, up din ninyo ako sa labilin. Sa kaoras, 15 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Okay, sa mga ihado, prepara ang lapis, ballpen, kag papel. Hindi lang papel, ara lang kalendaryo. Pat ini naman ang numero sa kalendaryo para di ka malipat, ha? Dali, nagid lang. Pila gani? Sirado 50 dias. Paskwa na. Why kita da? May nabili pa kita nga bali 57 dias. Welcome sa 2021. Goodbye sa 2020. Sa taran nato nga maka-aksyon, whoever you are, wherever you are. Kami diri sa Action Radio Bacolod ang inyo kapamilya. Bansi nga nakatamyo sa inyo malipayon nga Paskwa. Kag mahamo nga yaon nga bag-ong tuig. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippines Standard Time, alas 9:49 na. Uy, ang pinaka-latest galakas ng panahon, bagyo nga si Shoni. Sa gihapon may kalayoon nga 340 kilometro. Ara sa gihapon sa east sang Basco, Batanes. Ang forecast sa pag-asa, si Bagyo Shoni maga-landfall buwas sa aga. Kag magabiya man buwas sa gabi. Pero may nagapasulod naman nga LPA. Si Bagyo Shoni may kabaskogoni nga hangin nga nagalabot 100 km per hora sa sentro, kag kung kaysa may pagmulumadlos nga nagasaka 125 km kada oras. Landfall siya kuno buwas sa aga sa Basco, Batanes. Pagkagabi ma-exit ni siya kuno sa Philippine Area of Responsibility. Pero again, suliton ko, may nagasunod naman nga LPA. Ang forecast sa pag-asa base mangin kabay pang hindi lang isaman kabagyo. So halong-halong, ha? Wow. Kabudlay sang kwansa mo, sang sitwasyon, no? Mami subong sang aton, di nga lakas sa panahon, kaya daw nagulugal-om ng kaina, pero bagi man nagsadogid nagulan, ha? Tulo talithi lang, pero may mga porsyon sang banwa, kasulat nga doon nagulan-ulan, gid. Pero okay lang na. Tanting hindi siya magparehas to sa Bicol region nga sa ganitong ilang mga linya ka kuryente ito ay pato ma-restore kasi malabutan pa gani kuno Paskwa mo kasubo, no? Way ka na balay dulong pa porti ang mga labnang to lutak, grabe. Hindi ka balo naman kamo na tapos ang lutak na pag init pag mala yabok na naman. Ay puwerte. Grabe nga halit ni Bagyo Rolin. Ang iya to nga ramag to sa Bicol panghakroy kag pahibi sa halos taranto anangin biktima. Mga balay lato hindi na makalapuslan. Nagkalatabunan ka bato, natabunan ka lahar. Nagkalakakas ang atop.
Uy, gid daw kabudlay sang ila sa mong sitwasyon. Wala labot pa sang COVID ni. Doble kayo itong mga taga Bicol region, no? Mas naapektuhan sang bagyo nga si Rona. Diri, pasalamat lang yapon, no? Ayos! Ang unang awain sa ato sa nga pagpangalagad sa masamig ginadul. Ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Diri nga porsyon sa ato sa nga pagpangalagad ginadul. Ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Kag ini mga porsyon sa ato sa nga Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio. May gabi nila kay Mama Betelao sa Binalbagan. Kamusta si Mama Betelao dira sa Binalbagan? Manang Bekelao, Kumari Jan Silao, Kumpari Nelbert Adlan, Tuto John Berg Jude, Philip Jude, Alkim Jude, kay Kumparing Chikel Jude, Ihado Aljandra kakay Nene Lao. Belated happy birthday. Sa mga pampost na sa may share sa Binalbagan na, ara na sila da. Mga empleyado, security guard sa Kedan kag sa Accounting Department, tanan sa Biscom Binalbagan, na binigid kay Miss Nora Di Babildo,
kay Mr. Leve Frias, ara siya. Gapa urok-urok na. Kamustang mapisan kagabardi nga LTO chief sang Bacolod City? Lugay na kami kitanay ni pare Ruben Campos ba? Engineer Nonoy Galunan da, kag Ma'am Julie Hamandre sang All Sector Industrial Sales sa Kabangkalan. Andra nga pagpaurok-urok ha. Kay Rogelio Toto Catalbas Jr. Busy siya kabataan niya. Amon migos puno lunok na. Kapaurok-urok. Maninoy Mr. and Mrs. Jerry Honteveros and family. Mr. and Mrs. Roger Montalvo and family. Sa kay Toto Chong nila sa Apollo Restaurant, sa kay Bambam, sa kay Bimbim, sa kay Ching. Maninoy Senchamorph, kamusta? May Kakaloy Bibidor dira sa Rosario Heights sa Division sa Barangay Takulinga pa urok-urok sila. Sa kay Bog sa Buendia da, sa kay Francis Gua, manandara nga pag paurok-urok. Pamati sa inyo palatuntunan. Antes ko malipat, happy birthday sa kay Charmin Ladores Arnaiz sang Escalante City. Happy birthday kay Charmin Ladores Arnaiz sa Escalante Alingkay, JM Biking. Sa kay Lonsky Ermita Anidat, mayon na dala nga pagpaurok-urok. Sa kay Jen Perez dira sa Minalbagan, kinatamyaw kag ni Jo Marie Formentera. Ara sa gilaga paurok-urok gid. Si Lianita Cosio, ba ara man si Lianita Cosio. Paurok-urok man sa Magsungay. Si George Nibraha kag si Amik Agutmo. Natamyaw ka mo ni Rosalie Villorente. Sila ni Jocelyn Libuon Dispuho da. Paurok-urok sila. Kay Hammer Blast kag kay Charlene Maglangit Barcelona. Araslaw. Bangkalan City, Barangay Carolan, Pamilya Sabrin, kinatamya ka mo ni Ariel Istorco Sabrin. Manong Emil, kagmanang ni Lida Lopez, sa Tabunan, Bago City, mayong gabila. Sa kanduniara si Anadilia Torres Siaho. Hoy kay idol ko Yansky Alas Advincula. Toto Yansky, kamusta Canada? Huwag ka nagilga PM sa akon ba? Toto Yansky Alas Advincula. Kag si Francisco Avillar. Edmar Inchero da, may gabila. Kag kay Alex Montesa. Ayos, impunto, las 10. Corpiona. Check lang ato sa nga Patrol 2. Sa Corpiona ato sa nga pagpangalagad. Si Josephine Cardinal Abrigo araw. Sila ni Nelny Realista kapaurok-urok na. Pinky Palacios na may gabi sa Sumag. Check to si Action John Diaz. Patrol 2 sa Crosswind Patrol. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yari si Action John Diaz sa Patrol 2 John. Darling, darling, stand by me, stand by me. Ayo di purma. Hindi ka sabay si Papanga. Mayo kay Marisong kondisyon pa pa ko stand. Kila po sa kambal mong by me. Oh, stand by me. Ayo di purma. Lumalabas. Banyo Queen. May gabi, ako direct may gabi sa totoran nga magkakson. Karami, amon nga libot-libot nga pang mayos ng panimpo naton. Sa palibot ng sudad, do lagi do apatimaan nga magulan. Galing kasi mapang nagpasumpit bago gid lamang. Kay para ko na mabuhinan man ang higko sila lawas. Ang barokha niya magkupos-kupos man. Ha? Ang barokha niya magkupos-kupos man. Mamo na sa akin para agwasa.
Mayang gabi, kumusta sa tataran nga mga kakson na may amon nga libot-libot sa Bacolod, Rio. Hari kami sa may Burgos, Street Action Direct. Oo. Lapit kami sa may Burgos, Lacson. Kaya na, pag butuan amon sa may Burgos, Lacson nga area Action Direct, kibot kami gulpi lang galing nagapapay din traffic lights. Kaya kung mag-ados, mag-alas na. Gali, matik. Matik, kaya man papandos papalo ko ginulat kay para mapatay ang traffic light dire kay ti manog tabok pala kami sa intersection ga pula lang pag katapos to no patay na tanan nga traffic light kulbaan siguro kay papang no pero sa ton mga ka-action preparar na kay curfew na Curfew no? na. Last just na. Curfew na dapat sulod na kay para hindi mabiktima hindi mabiktima sang manugpatay kaya hindi mabiktima sang patay patay huya Laban. Nasulod na kay para wala sang may krimen nga magluluntad sa palibot sang surada sang Bacolod. Kala ano na sa aton mga dalanon galing kimiara pagid ibado nga salakyan Oo. nga aton makitaan action rec especially diri sa may Lacson. May nagapangimos pagid man nga mga baligyaan bla. Kay hindi ni maligar sa aton mga ka-action niya ang mga pumuluyo sa Bacolod do gusto pagid mo pa ulo extend gamay kay nabla ko na po na sinabi nagkasulod sa mga kalanaan no matugayan ginasaya mapungkog na may istoryanay para sila kung bago lang sinabi kakita ay take is aga take opportunity gina so hindi ka mag-expect usually nga pag alas 10 curfew kalabanan mga baligyan sarado na alas 10 kaya kisaga depende minas na mo kay usually mga customer malin din mga 15 minutes before no Tribla sa may di open la rin na de. Pero damo pa may binakal pag ano mo 24/7 ni guro ang groceria. Wow. Damo pa ka binakal iban ganing nga nagabaligay na saldri sa may lapit sa may paksadyo nagapanghimos na. No? Sabag ulang kapanghimos kay ti damo pa nagabakal mong no. Ang iagari diri ka Bacolod City Mobile First Company ingagaw pa guys ka mao 2-minute burger Sige. Diri sa may kisang aldo sang Rizal gat tao. Taga din na, taga Bacolod City. Iya ka City Mobile Force. Okay. Tiyan ako kay ngagaw pa sila gani iyo ng pamahaw. No? Kay may bukas pa bago gilamang na mahaw pa sila. No, para magkabuabusog-busog mas labi, di samtang sila nga nagalambi yung mga ka-action. At least, no, hindi man sila magutman. Teka na, ay biyahe nga gutom. Tamak development is important, you know. Dapat putantigid busog, no? Anyway, may gabi lang gari kay Barangay Kapitan, Ricky Mijares, nga kayo na nagkakitaay kami. Ginasukot na balang ginasukot yung karepel, may isang balot, kaya pangalan. So, kung mag-night patrol na gani, gapamati na sa kadagabi, balot na ginapangayo yung mo. Bakuti yung balot mo, dasun lang. May gabi man sa patrol, sa mga nag-patrolya, sinusubong man, Sir, ano gano'n ang sa may police station number 1 nga patrol, action rec. Sir Francisco? Sir, hindi mo ito Sir Francisco. Nagulong duty, Sir Francisco, mag-ulain to guro. Naka-on duty ka rin yung gabi, dra sa may patrol car sa police station number 1, nag-puro pay-pay ka rin yung gabi, ho. Kaya lang nakapaglibot, sir, ang mga basura, di sa may Plaza Mart, may panapangakot ng iban. Lalanda, kaya ang IPM, guro ka matamat ng guro libot, galambi yung mas lakro na nga gabi mga ka-aksyon, no? Derivator observation, like sa area sang ginsangan, aksyon, like sang Lozeriaga, San Juan, kanugbo ka di sang kablik sang kuryente, no? Ay, galing. Kalapit lagi dyan masangit na. No, kung mag-ano ka-action na reg, ano? Maagyan na karga container van, labay ka na sa sagapa, ta? Gani, may lang kay ginakayo na ding dalan sa may San Sebastian, bala? Hindi na din malabyan sa mga lagko ang salakyan subong. So, ang ginobra na nila, dito na sila na ginipag-route sa may barangay Bata. Malusot na sila sa may circumferential road. Hindi na sila kalabay kay under construction na di ginakayong dalan, bala? Muna sa may palusot na sa may Dar Action Rec. Okay. Kana dra, no? Wala na daw sila ginapaagyan, no? Okay, para under construction pa. Okay. Damo ga pamangkot ang may mga motor bla, ang may mga angkas niyo kung pwede na nagkunogil. Wala naman nabi ginadakop na damo na gamitan tang angkasanay. Mayroon na. Agi lang to yung barrier to ya. Wala to, Isa lang to ya ka, ano ya, pagkadugay, dula, ano to ya, no? Damo kang kasangka sa subong katik, wala mo sa mimimo, makatos trabaho, imbes ka mag-upod sila sa iba, hindi nila kilala, mas mahal na magkangkasanay dila sila.
no? Kasi at least bala, no, sure sila i-accelerate, no? Hindi sila mabudlayan, ang magbiyahe man sila, no? Diri sa may daan nga City Hall, kung makit-andri naton, namin man ang lugar diri sa area, karon gabi wala masyado mga salakyan. Like, before may nagpa-parking man yung mga private nga salakyan, Okay. pero karon yung gabi daw wala masyado. Nako, may gabiyahe pa nga gaw jeep gali, may di ba sa nga jeepney pa, Bata Libertad. Ara pa, last step Ara siguro. pa, Last step na. step siguro. Oh. Kaya ari dito sa may downtown, ate pabalik na bata, no, kaya ro tayo pa north na, so pabalik na ni sa gingagaw pa mga jeep blati, niyari pa ni pasero, yan mo ni oras mo. Oh, Kanugon pa man nga, hindi mo bala masikop gate. Kag sa bagay, amo nga simple, sino mamadakop, sino police na lang guro nga kada police station. Pero, although wala man ito sila kinang carriage, pero kung may mga pasero, pakaluoy man nga ara sa dalan, karon kung gingagaw man sila nga trabaho, Gani. kung ibabi pauli pa lang, no, instead nga magasto na sila na kulako, kasi usually, magsiling ka taxi, medyo mamahal-mahal kagid man nga, magasto kagid man, ayaw naman nga nag-jeep ang iba na. Gani. Kaya para ka-save man sila kapigado, nga daan sumungsang panahon. Kaya namin man ng tiyempo, hindi mo sila mapahangan kung nagkabiyahe sila sakay sila sa jeep, no, kasi kung nakinaranon, mag-save ka naman na, nag-jeep gid man action, Eric, no? Yeah, wala siya nag-jogging sa Kapitolagon, may pa no? Close pang lagun. Saan ka na ito mabukas ang sugo jogging da? Sa Lunes? Sabado pa. Sabado. Sa Sabado pa. Okay. Pero last time to, Tuesday, nag-observation report ko sa may Capital Lagoon, Oh. ginamatamat sa Manila nga pabalik bala ang sitwasyon. Oh. Kaya usually ang tanan nga suga ginapapasiga na nila, no? Ang mga ang tinlo gidya, amo na namin sa Lagoon kay preserve siya, no? Kay wala sige pasidlang nga daan. Tinlo sa bisan sa doktor nga damo da kaon nga puruspos abi. Oo. Tinlo sa gyapon yang palibot sang Lagoon, namalid sila sa gusto abi, may mga gwardiya gapon na ka on standby. Oo. So sa amo to nga gabi malakitaan kami ni papanga isa ka tawo nga nag-jogging la. Wala na naman pamangkot kung sino to siya, kung base blang gwardiya, alam mo sabi ka Lagoon nga nag-all exercise mo sila oras. Oo. Pero hindi pa to sa allowed ko na mo sila nga gabi. Pero most probably maka-action basta report man sa Sabado na ni siya, pero matabo sila doon jogging and walking lang ang gina-allowed. Kung may exercise nga grupo-grupo, the group of 3 lang, tagtatlo lang sila kabilog, abi, hindi sila pwede ka pa sobra action kay para masunod na lang social distancing, tapos doon limited lang ang number, nga ara doon sa sulod, abi nga magkalagaw, may ara man log in, log out, para sa contact tracing nila. Tapos may ano man tayo temperature check yapon, no? Okay. Mayo man na, kay kung nabuksan nila sila, at least may harap mablang additional man nga lingaw-lingawan, kilokatuan, kay kung sa may iba Bacolod City Government Center ka, open area sa tuod, pero kung mag-ulan nga daan, draya, lapot sak kanyang hilamon mong, sa mga pongkok, adaragolo sa mga ano na, gali kay ang ila daw plongkuan sa NGC compared din sa Lagoon, sa NGC nga, hindi dasig na maka-absorb sang tubig ang ilang mga bangko-bangko, dala kay simentado lang. Diri sa may Lagoon nga do brick, na sa brick or may mga bato sa nga dasig na ma-absorb ang basa, nga dasig na sa magwala, mapungkuan mo lang sa dayon, no? Okay. Amo na nga do kalabaran ko dra. Anyway, sa tuntunan nga maka-action, nagbalik na naman no ang amat-amat nga pagkasal sa mga anti-illegal drug operation sa aton nga mga otoridad kay tiyambal nila do naanad sila guro, no? Anyway, congratulations gili action Eric bala sa mga bag-o naman gindeklarar nga drug-cleared barangay. Mayara naman gintong deklara na drug-cleared barangay, tingala ko man nga ang aton nga mga chief of police sa province, ang iba ato to sa may Iloilo. May mga resulta na kay nag-deliberation sila kay na. Okay. And sining gabi ginpadala sa aton ni Mr. Nicolas Gomez ang Piria Negros Occidental ang listahan, no? May di 19 ka mga barangay sa Negros Occidental ang sa gindeklarar nga drug-cleared barangay. Pinakadamo gid ho Banwa ko gid sa Isabela gid, damo-damo to. Oo. Damo-damo man gindeklara dito nga drug-cleared barangay sa Banwa namon sa Banwa sa Isabela. May mga ibang to nga Banwa nga may mga multiple numbers man o barangay. 49 ang nag-apply, 19 lang ang nakapasar. Kaya may 3 actually ka barangay nga ambal din ni Sir Gomez, lapit-lapit na lang tani niya, pasado na bla. Galing kay Uy may nagaten nga tiglawas from LGU.
Kay kinanglan kay iya may ito representative sa ilang local government. Oo. Galing kay kabalo kang San Carlos, Actionary do under sila strict protocol. Gani. Kay nag-spike man abing COVID-19, ang Victorias do tutok man to ang ilang alkalde kay LGU, kay do pwede man to ilang control, even ngiri kung Sunday kung kaysa do lockdown na da sila. Okay. So, amo na guro rason. Tiya bali Sir Gomez, hindi man niya nga na forfeit ng kanila, ginhold lang. Aha. Pwede actually kaya i-deliberate siya sa masunod nga bulan, December, basta makakadto lang ilang mga tiglawas sa kinanglanon sa deliberation. Regional oversight ni, Aha. Regional Oversight Committee, ato to mga pulis, mga Cebu Police, mga tiglawas ng LGU. So, ari ang mga barangay nga gindeklaran nila sa bago, may barangay Pakol. Bago lang ko kabalo nga sa bago, gali kag sa may area sang Dulid, may Pakol. Oo Abi ko na sa bago lang, sa Dulid, may barangay Pakol. Pagit, May barangay Pakol ka may crossing Pakol ganida. Sa highway dali sa may Palaka maging kanaan to bla. Pakol na da. Hindi pala barangay Palaka na potong daw Burobanga to pasunod pa Bukid mo nang crossing Pakol. Okay. Pero may barangay Pakol gidya. May barangay Pakol pagit ya. Sa Dulid. Kaya ang bago, may barangay Pakol, nga Yes. naging deklarad drug cleared. Amo na dang lugar ni Migo Tabla Richard Rivera. Ang sa Dulid, Andi sa barangay Pakol bago na bago. bago. Oo. pero ang good thing, para hindi magtalang, ang barangay Pakol sa Dulid, drug cleared man. Bauti tayo mira pagpungko ni Captain Wilfredo Binuman. Gana mo tublang ato sa Cirilo, Oo. namo ning barangay Pakol sa Dulid ang gideklaraman nga drug cleared barangay. Aha. Barangay sa Banos ng Ilog, ang barangay Balikotok, kag barangay Consuelo. Ang sa Isabela, sa Manuala mo dumudamogid, barangay Bulad, barangay Mansablay, lulayo na ni Mansablay Bukid na Lima-Lima, pag iniho, barangay Lima-Lima. Bukid naman nila, pit sa may detachmento, Dampi. Okay. Kag barangay Panakiyaw. Ang barangay Panakiyaw, lugar ni Action JM by Kim. Okay tong sa piak lang gali ba dalan to. Oo, palusot na barangay Panakiyaw. Amo na kay ti Aradance JM, hadlok lang mo JM. Mo, di mo tatodel drag kayo, di ka discuss sa dito. Sa Panakyaw na, barangay Panakyaw. Barangay Panakiyaw. Si Action Richard gali sa barangay Bakong gali na ya. Sa Bakong, layo to Bakong yan. Di ka to, Yeah. Ang barangay Bakong bago, layo na. Atuloy ka to na mo ni SM. Ito nagdaog sa cellphone. Oo, layo to, bay. Kabuo ka tong ulan, sa kagito namon. Iyan ko ni Richard Rivera ni number ng text sa ako no eh. Goro, no? Sa Bangkalan, barangay Inapoy. Sa La Castellana, barangay Mansalanao. Layo mo ni Mansalanao mo? Oo. Pontevedra, barangay Recreo. Ang Recreo do, lapit-lapit na ni sa Dampi. Sagay, barangay Campo Santiago. Kag barangay Malubon. Sipalay, barangay Kayhagan. Hindi ko pamilyar kung di ng Kayhagan ni Dampi. Silay, Patag. Barangay Patag sa Silay Actionarek. Kawayan Tatlogid, Oo. barangay Baklao, barangay Ilihan sa Kawayan kag barangay Mulubolo. Mursya Sa way. Talisay, Sa Mursya way da. Way mo siya? Lugar ni Boy Shokor way da. Aduay di? Damo Gamoy, Torosay. Damo Gradex Mursya to. Sa lugar ni Boy Shokor bla sa Mursya. Damo Gradex, wag kasi magkapasar sa Mursya. Way di mo siya? Abal. Namatay si Paniboy Shoko na, boy. May kabila kay Lieutenant John Paul Tabuara. Sa Mursya. Talisay, mera, barangay Ilizares, no? Okay. So, munang 19 ka mga barangay. Kay tani, sa may Victorias, i-expect sila may 2 ka barangay, nga declared, drug cleared, kag isa sa San Carlos, so 3 nakadugang, tali 22 ang expected nila. Kaya kaya wala naman naka-attend dito, so 19 lang all in all. Out of 49 barangay, Aksharek, ang gindeklara nila nga drug cleared barangay. Nasa si Boy Shoko, yan di ko iya sa Mursya, takuling ko ya. Ay, hindi sa Morsaga, ano na sa Takuling na sa? Takuling na sa kuno. Hindi pangiwala mo na sila. Kasi takuling daw mo na dadik. May kapila kay Medyo na Mir Saronas, ang Station 6. Station 7? 6 na tayo. 6 gali no, 6. Si Lieutenant Espino ang sa 7. Yes. Oo, no. Kaya si Captain Javines, tugin balik na tugali sa may admin. Oo, break na siya. Oo, no. And I'm sure ang naton nga, no, kay may kartari sining mga drug lead barangay. Karon na, ang detalye sa ginting kasanga bypass operation
sang CDEU sa Bacolod City Police Office City Drugs Enforcement Unit. Maging kasa sila nga anti-illegal drug operation, may nadakpa na naman sa Barangay Banago nilaging kasa. Ang detalye sila karoon na bantayan sa tumakaksyon dili sa Gyapon sa ito naman nga pagbalik report mga kaksyon. Sa totalan nga mga kaksyon, tandaan nga isa sa marason sa pagtugas sa malatian sa tunlawas sa mga sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz mula sa Bacolod Action sa Bacolod Action Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat gid Aksyon John Diaz. Observation report live sa Patrol 2. Balikan ta lang si Lastig si GM ba? Balikan na tutugay si Aksyon na John Diaz sa iya sila tipon nga maaksyon balita sa iya sila balik nga report specialmente ining kaso sang bypass operation dira sa area sang Barangay Banago. Ang report ni Aksyon na John Diaz ginadulong si sakalawas sa DTX 500 capsule sa imo nga pag-exercise hindi kagid magkalipat na mag-detoxify. Ugaliya ang pagtumar sang DTX 500 capsule. Ang DTX 5 Ngayon nga pag paurok-urok pamati sa kay Ihado Leandro Paul Benjamin sa kay Ihado Leandro Paul Benjamin sa mga bilyo kag pamilya Benjamin dira sa Barangay Tangob, happy listening lang. Alina kay Ihado Leandro Paul Benjamin sa kay Jerry Azero Jr. Monitor man sa aton si Banino Rosia. Anchorage kami sa ga-anchorage kami. Ayon kay Angel Grace Panhilason. Si Liberty Benitino Baldo ara mano pa-check attendance man. Nagaporok-orok si Maninoy Maing kag si Maninay Chari Salvacion. Ara man nagaporok-urok sa aton sininga palatuntunan.
Sige, ari na ginulat sa tanano dito sa aton sining sap sa ERB wa. Para nga timprano pa para makatulog sila timprano man. Oh, standby. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahula. Sap sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdaog. Sap sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Abi. Idayalon ta ang numero. Kung nakabugtaw, tsamba. Pag hindi nakabugtaw, waygid premium. May gabi dala kay Jose Makilan kag kay Lianita Kuso Uwara garing. Basi garing na niway sabat. Krong. Krang. Kores. Waygid oh. Oh. Waygid. Tulog na ng taga baga tutong pilisaw. The number you have dialed Ito is siya. now Dahil taliwat action unattended. GM Please try your call. Gabo taliwat basta mo na, okay na. No? Tulog na sa tulog. Nugon sang kuano? Nugon sang 500. Ili 800 may gabi Ano? Kay Ili 800. Okay, may gabi na kay Eli 800. John 3 Inta Labargan. Ang gabi lang dra. No, kay Sherwin Reales, kay Rodita Oberio Gagabin, kag James Flores, nga monitor man sa aton sininga pagpangalaga, no? Mahalin dra nga pagpaurok-urok. I-check taliwat ang another number kay June kay Madam Pretty Mahilom da may gabi no kay Emilio Quiliain Jr. Ka monitor dira sa may Gimbal Iloilo. Okay? Ang ginadayal ta taga Bangga tutong magyapon, uno, pilisa. O, taga pilisa gyapon, o. Ay, duwa na tayo taga pilisa, o. Tulog tanan nga taga pilisa. Ang, si Tagulan ni Kabugtaw, guro. Hello, may gabi. May gabi. Oo, si Angela ni. Oo. Angela. Castillo. Atan edad yan ni pila? 20. 70. Bangga, Tutong, Barangay Pilisa. Okay. Pamati ka pa da? Oo, action ni Rick. Ay, very good. Muna yala. Sign on to sign off ko eh. Amo na dang tirada. Basta sign on to sign off. Kundi kita mo, ang kabudlay mo sa sign on to sign off, may balik kid lulang nila. Oo Tiara. Kaya get lang ga, sasabi mo. Ay, salamat. Tiara na ang kinintos mo, pabuto mo dala? Okay Okay. May matawag, may ma-text na si mo Okay salamat kid Lula Angelita Castillo. Salamat. Salamat. Sap sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radyo. Sap sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Radyo. Salamat isa pagsabi. Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo. Congratulations sa kay Lola Angela Castillo sang Bangga Totong Uno, Barangay Felicia, Bacolod City. Siya ang aton winner sa SAP sa Aksyon Radyo Bacolod, 500 pesos. Nagabi nila kay Paul Spot III, sa kay Junior de los Santos, sa kay Mr. and Mrs. Abilinda Carrera and the family. Orok-orok. Si Princess Pidoida, sa kay Mr. and Mrs. Lonsky Didulo sang Pujaira, United Arab Emirates. Sa kay Manong Edwin Penada sa New Jersey, may lang apag paurok-urok. Sige. Check rato nga report na gikan sa aton nga mga correspondent
Unahon ta report live gikan sa Ciudad San Cadiz. Dala ang eskalante kag sagay sa report ni Aksyon Roger Gutib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Alang-alang sila lang si Roger Gutib sa lahat ng kasagay Aksyon na Percival. Si Aksyon Stephen Presquito sa Ciudad San Carlos. Line number 2, Aksyon Stephen, may gabi, please go in. Yes, Action Eric, sa itong update din sa San Carlos. May ara nung isa ka ginapatigayon, isa ka drug by bust operation ng ato San Carlos sa PNP. Special Drug Enforcement Unit. Karon gid lamang nga hapon, mga pasado alas 4 ini. Wala pa na ito nakuha ang tanan sa mga detalye, Action Eric, no? Tungod nga, ari pa sa aton nga kapulisan ang himo sa mga detalye at ang update na nato ina, Action Eric, ang ining ginpatigayon nga drug by bust operation na sa may San Juan Tunga, Barangay 5, San Carlos City, Negros Occidental. So gani sa lain pa naman naton nga balita, Action Eric, so far ang siyudad sa San Carlos, sa karong adlaw naka-experience gid sang sige-sige nga pag-ulan, no, halin kagina sang aga, hasta ining ining gabi, no, so gani nga medyo ang pag sa ulog sang kapistahan hasta karon nga adlaw, supposed to be, Action Eric, amo gini nga highlight, no, sang ining kapistahan nga ang pitsa 5 sa Nobyembre. Amo ini ang diri ginapatigayon ng mga street dancing, ang fireworks display, ang tanan nga mga live bands sa nagkalain-lain nga mga lugar. So amo ini pinaka-highlight sang kapistahan, supposed to be ining pitsa 5 sa sining bulan sa Nobyembre. Pang-sin sa tungod sa aton nga COVID-19, amo ini ang wala gid, no, may natabo nga nagsugot si Mayor nga maghimo sang dako nga selebrasyon. Kundi ang natabo lamang, Action Eric, nagbutang na lamang sa mga sound system, no, sa mga kalye, kag nagpatukar na lamang sang ining Pinta Flores Festival Street Dancing and Music nga mo inagid ang trademark sa atong kapistahan diri sa siyudad sa San Carlos. So ang since nga palayo ng pag-ulan-ulan, so amo na lamang madunggan amin ang mapamatian sa aton nga mga katawhan diri sa siyudad sa San Carlos ang sunata na lamang sang Pinta Flores Festival diri mismo sa siyudad sa San Carlos. Kag nangin matawhay sa gihapon, kag ang mga katawhan normal lang ang gawi na lang, kunti nga damo gid ang dismayado, kag damo gid ang nasubuan sa pagsaulog sa sining pag-abot sa sining kapistahan nga supposed to be amo ini ka 28 nga anyos ka selebrasyon siyang Pinta Flores Festival diri sa siyudad sa San Carlos. So wala may Action Eric ang aton update alin diri sa siyudad sa San Carlos. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon na Stephen Presquito. Ang balita ng Aksyon Stephen Presquito sa Ciudad sa San Carlos.
Linik. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Magabidira sa kay Egzy Cabarles Esteves sa Panuasang Valladolid. Nagapaurok-urokin ang mag-asawa. Mr. Mrs. Egzy Cabarles Esteves. Akong classmate nga gwapa wa. Way ga lubad, way ga pudis. Veronica Trosio. Hello classmate, mayang gabi sa Bacolod noon. God bless sa programa mo. Hindi ka na mitaw? Para kagapang stalisay damit. Ang gwapa kong classmate nga. Way ga lubad, way ga pudis niya mo. Veronica Trosio. Met, mayang gabi. Si Isman Torreña. Para manoga monitor sa aton. Si Christy Di Blas Mailim. Kami lang pamilya Di Blas Kaghanggayo sa Valladolid. Pre sila hangad, nagabigit. Kay Cyril Valencia, Yeye Lunedas. Kay Enrique Puentibaha. Kay Sheila Conlo Ligaspi Condino. Para sa kapaurok-urok isa pamati sa kuano? Aksyon na Night Patrol. Nagabidira sa kay Toto Reggie Javier. Sa syudad sa Sipalay bo aratas Toto Reggie Javier. Sa syudad sang Sipalay. Grabe nga balita sila ni Presidente Rodrigo Duterte. Si Presidente Rodrigo Duterte gintawag ang Philippine Red Cross nga mukhang pira. May utang ang kuhan mo ang pilit sa Red Cross do. Sobra pa ba tunga sa tunga sa 500 million ang utang sa Red Cross. Tunga pa ito na bayaran. Sili ni Senator Gordon, hindi. Kulang bayarin nyo gid. Sili Presidente Rodrigo Duterte ng mga taga Red Cross nila. Mga mukhang pira. Kulang ang mga base Presidente Duterte nga do mga dalok siya hulatan yung blanay. Hindi ka mo kaulat bayran. Bayran ka mo katunga. Gusto nyo git bayran pag ita yun. Tunga lang anay. Tunga taso naman. Gibur tadahan sila ni Presidente Duterte. Yung Red Cross ni mukhang pira gini. Ay kasadya lang no. Mr. and Mrs. Jodette Calves Pamposa and family. May nadala kapag puro-kuro ka. Pamati sa Action Night Patrol program. Kay Mitch Divine Grace da, ang gabi. Kay Toto Pabalati Ignacio, ayong gabi igid. Jimmy Portalisa. Jimmy Portalisa nga pulis ang una. Sherilyn Oro Javier da, may gabi ha. May lang pagparok-urok. Kay Wilfredo Alier. Nagapaurok-urok sila pamati sa Action Night Patrol. Sherilyn Oro Javier, good evening. Kay Wilfreda Sales da, kay Jumel Villarete. Harapas lang kaporok-urok. Si Cory Bidaha. Kag si Gaga Canonigo, Mario Bailon Jr. da, kay Mary Grace Laurel Santiro, nagapaurok-urokin. Sige. Ay, actually, natawagan mo ako, wala ako kasabat. Sayang ang 500. Si Lianita Cosio, dito si Lianita Cosio Ikaduwa to, Lianita Cosio to Action Oliver, no? Ang mga tabaga, atong taga-tubaga tutong kayo na, hindi. Lipat ko nga lang niya. May nag-ring cross telepono ni Lianita Cosio. Lipat ko kung sino itong una-una nadakpan na kagabutan ko kina. Marie Asop da mayong gabi. Kay Ann Bila, kay Amy Esmeralda Dolido.
Sige, halis sa report ni Aksyon Stephen Presquito sa iluwata si Aksyon Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Yari sa Aksyon Percival Villamor sa report first. May ngabibis kami. May reaction Eric kag subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol. Formal nga gipasaka sang Lacarlota Police Station ang kaso sa isa ka persona nga dadakpan pinaagi sa bypass operation sang Lacarlota City PNP sadtong Oktubre 31, 2020. Pasado iya Action Eric alas 7 sang gabi dito sa may barangay RSP Lacarlota City ka Negros Occidental. Ang suspect nakuhaan ini siya aksyon na Eric sang isa ka sa iya posisyon kag control sang walo tanan ka heat-shield transparent sa suspected Shabu kag ang suspect kilala dire sa kay Jeffrey Otero Itilar. Jeffrey Otero Itilar alias Jipoy. Bumuloyo Sanggan Subdivision Barangay 2 Lacarlota City. Ini si Jeffrey aksyon na Eric, ini siya nagbayular sang Section 5 kag 11 sang Republic Act 9165. Ini siya gin-file sang aton kapulisan ang kaso batok ini sa iya sa pagbayular sang pagbaligya sang ginadilian nga droga. Karon ang kaso ara karon sa City Prosecutor's Office diri sa syudad sang Lacarlota. Karon ini si Jeffrey Otero ara karon detinado sa gihapon sa custodial facilities sang Lacarlota PNP. Kag nagaulat na lang karon Action Eric ini siya sang commitment order nga ipapanaog sang korte agud nga isaylo ini siya sa Bureau of Jail. Aton iyang ginahamtangan mulo matawhay halin diri sa syudad sa Lacarlota. Pasaka diri sa Moises Padilla malinong kag matawhay ang palibot iyaya sang among lugar no sa banwa sang Moises Padilla labi na gid diri malinong kag matawhay kag ang latter entry so kalinong kaayo padayon sa gihapon ang pag-obserbar kag pagbantay sang ginatawag nga COVID-19 nga nagasulod diri sa banwa sang Moises Padilla agud tong hindi mag-spread out ang sa gihapon ang pagduging sang COVID-19. So ang aton kapulisan sa pagmando man ni Police Randy Babor, ang Chief of Police diri sa banwa sang Moises Padilla nagapadayon sa pag isa-isa kag paglibot diri sa pila ka mga public places sa pag-remind sa pumuluyo nga sa gihapon sa paggamit sang face mask kaga social distancing. So amo ini ang aton nga mga balita gikan diri nga aton nga nakuha ang sa aton diri nga hanamtangan aksyon Eric. Mayong gabi lang sa kay Honorable Kapitan Chad Peria, kag Honorable Kagawad Jufred Sapanta, kag Honorable Don Jezreel Emboltorio sa siyudad sang Lacarlota. Ang inyo ka-aksyon, Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kita Aksyon Percival Villamor. Ang balita ng Aksyon Percival ginadulo naman sa Kalawan sa Santon Plus Coffee Mix sa pagbugtaw ni Mr. Saga do kanami nga sa pagbugtaw ya ng adlaw pagbangon niya nakatimpla ng kape sa lamisa.
sa kay Mario Bacau ko Irad sa La Carlota City kag kay Madam Ann Bella manandala nga pag urok pamati. Helen Silongada may gabi ha. Kami ako lang duwa ko kakabata kag ban ako gapahuway-huway na. Alin kay Marie Asop. Ngayong gabi bandara kay Mr. and Mrs. Ramon kag Lilia Taton, kay Maninoy Remo Tampipi, kay Maninay Clarita Katampipi, kay Toto Clark sang Gardenville sa Division Barangay Tangob, no? Porok-urok Paslaw. Rosalie Ilieso kag Melanie Celes. Kay MG Iyoy. Naga pa urok-urok kido. Amati sa Action Light Patrol. Sa kay San Malo. Araman ga pa urok-urok man. Pamati. Limning kagawad ang barangay Bakong Pihak suba lang na sang abuanan. Okay. Amo nagali silang ni Manong Emil kag ni Manang Nilida Lopez, no? Silang sang kilala ko sinya ang dugo pagid Action Eric bala ginadonate mo sa Red Cross pero pag need mong dugo sa ila ginabayaran mo pa. Oo, no? Nga-donate ka dugo sa Red Cross. Pabayron ka nila, oh. Nagabidala kay Kapitan Chanteria kay Kagawad Jopre sa Panta. Paurok-urok pa si Kuano. Kagawad Jopre sa Panta. Way panatuyo. Way ka panatuyo Kagawad? Ay, party. Ang mga miyembro kakupisari sang Operation Tulong Task Group mga OTTG naton baw nagapaurok-urok pasla sabi nagid ni Nonoy Mangguba to sang Robilio Taxi para pasla nagapaurok-urok pasla ko ano pamati sige salamat kita. Kay Police Captain Junji Liba, hepe sa Kanduni Police Station. Sa bilog ng pamilya, may gambigid. Sa kay Police Captain Junji Liba and family. Sa kay Police Captain Wilfredo Binuman Jr., ang hepe dira sa Valladolid, no? May gabi dira sa kapulisan sa Valladolid PNP. Sa kay Police Captain Wilfredo Binuman Jr., sa kay Carlos Macariola. Kay Joshua Topis, Rowena Jopines Baquiano, ang akong kumare nga gwapa, pero minini sa vlog jogging mo. Ulita hagupit na may gabi. Baguio City si Wilfredo Alier. Jobin Gayas may gabi kita. Mana nga pag urok-urok no pamati sa aton nga mga kapulisan. Ayos, magabalik ang inyo sining palatuturan when we come back. Balik ka report ni Action Jan Diaz. Pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Pamati alamon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaong kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagdudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo
kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y saan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang magpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insult. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo, Aksyon! Aksyon! Radyo!
Balik diri sa ato pamlagan sila ni Kagawad Jopre sa pantalla talaga paabot mga tawagan ko ba para madawag man ko sa Sakso Radio. Hindi ko na diya bagay Kagawad sa Jopre. Hatag na sa iban. Nagabi dira sa kapihan may piyaya ko di mga pika no ni manggubat ba portis no ni manggubat ba piyaya kada ha. Tami ako lang si Ashley Blanco kag Lindy Blanco taga Abada Sky ga paurok-urok kid sa Action Night Patrol. Ay salamat gid sa mga taga Abada Sky. Sa kay Princess Tapal Tayurang, Manuel Adores Pilie, Jessica Mel, kay Timay, kay Sipristan, Martin Gonzales, da may gabi gid ha. Good evening, Action Eric, o bala, ga-donate ko da dugo. Pag need mo, dako man gyapon imo bayad. Mayo pa sa First Negros, gamay lang. Ang balayran bisan, wala kakadonate. Ni Marilu Villar Tamanan. Tanaman. Maluhugo, may gabi dira. Kay Ramil Himoteya, kay Toto Salderiston da, may gabi gid ha. Salderiston and family. Kay Mrs. da may gabigid. Kay Almeriawa, kay Barosa Salditos Rivera, Bongsil, Ricky Magbanwa, Wilfredo Alier, W. Alier Alumni Glass, Baguio City. Okay. Jocelyn Liboon Dispoda. Kay Eva, kag Joel Sangko and family. Sa kabataan nila, mayo lang pag paurok-urok, pamati. Barikata si Aksyon na John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon radyo. Aksyon radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Yan si Aksyon John Diaz. Sa balik ang report dyan. Please come back. Kapin 68,000 pesos kabaloros ang giresuspetsuan Cebu. Ini ang na-recover sa ginkas nga bypass operations ang katapos ng Bacolod City Police Office, City Drugs Enforcement Unit sa niginamang nga gabi. Sabay naman sa purok ng isakop sa barangay Banago, Syudad sang Bacolod. Ang nadakpan aksyonerek inisa ang ginkinala kay John Mark Ikibal alias Yubyub, 22 anyos, kag residente naman sa Purok Sigay, Barangay 2 sa Syudad sang Bacolod. Na-recover rin sa mga kapulisan sa naging kasang bypass operation ang duwa kadanagko kag 4 kapalabang sa sa giresuspetsuan Cebu nga ini ginablumanta nagabugat sang kapin 10 gramos kag base sa pinakauliging nga dangerous drug board kung TDV value ang kada gramo nagadangat naman sa 6,800 pesos kag may na-recover man ni 500 pesos ka mark money kag kahita Aksyon Erika. Ining si Kibal base sa pagpapayag sa mga kapulisan ang nadagpanawan sa kaangay may mismo nga kaso ining pag-upot sa iligal nga droga sa itong Abril 3 sa 2017 apang hilway gikan sa prisuan sa itong bulan sa Enero 25 2019 bangod ini siya ang nag-apply sa plea bargaining agreement. Karon ining si Ikibal Aksyon Eric ang preso sa custodial facility sa police station number 3 kag minsan na tanan nakasakaan sa kaso nga paglapak sa lahi na nagadumilit sa pag-upot kag pagbaligya sa illegal nga droga. So sa team leaders nga BCPO CDEU naglabig man sa 3 ka semana ang ilagin na kasa nga monitoring and surveillance basog diri kay Yubyub tubtub nga nadakpan siya sa mga otoridad. Ang balay kung sa ringing kasang bypass operation hindi na ginaparagyan ni Yubyub Aksyon Erika apang durumbuhan lamang lugar ko sa riin nagakinadto ang managasuyop sang illegal nga droga dahil sila nagapat session. Kaya according diri sa mga opisyalis ng barangay, do ang tag-iya silang puluyan, wala na diri dotor sa Metro Manila, balik do ginaparentahan na ginamang ang nasambitan man mismo nga balay Aksyon na Eric. Yari ang team leader sa BCPO CDEU. Paano kitanda? Mayong gabi sa Tagpalamati, sining pizza 5 sa Nobyembre na 2020 nagkandak tapos ang City Drug Enforcement Unit sa barangay Purok Barangay Banago, Bacolod City. Pagi sa amon nga confidential informant sa
sa aton social buyer, nakapabakal kita sa aton nga mga na-recover subong. Actually, kailan na mong i-dispayan ang namuning sitwasyon. Kaya na-confirm naman silang mamon di machimpuhan gid maayo kaya na sa isang ilang pagtransaksyonan. So subong daw na pagbigayan ng aton nga operation kaya aton nadakpan si John Mark Ikibadi Salaber, si alias Yubyug, 22 anyos. Nagpurok sigay niya sa Barangay Dos, Bacolod City. Si Yubyug nga ni, alias Yubyug ni, dati na nga nadakpan sa Drimas Bacolod, way back 2017. So nakagawa sang January 2019 pag nagbalik naman siya pag-engage. So mapa naton nga kay value individual naton si Yubyug Pepe nagbalik siya engage sa illegal nga droga. According sa team leaders ng BCPO-CDU, ginakabig nila no, nga isa ka high-value individual kay mangod sa to nadakpan na sa kaangay nga kaso, nagbalik naman sa pagbaligya sang illegal nga droga aksyon. Ang kangtanan sa ning ni Yubyug sa ibang nga mga drug group, gina-check pa nila, gina-confirmar ang identity pag itsirikon mas madalom nga connection aksyon na Eric. Happy birthday lang kay Isabela Vice Mayor Renato Malabor Jr., kay Vice Mayor JR Malabor, happy birthday. Kaya naman doon mga 27. Ay, gali, hubin pa? Hubin pa na si Vice 27, okay. Guru si Vice or 26. Or 28, dira something, no? Happy birthday, Vice. Direkta sa patuloy taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Salamat dyan, may gabi dira sa kay Ryan Kalamaan, pamilya Himotea sa Imamaylan, Karabalan, greet ko, panamyaling kay Ramil Himotea, sa kay Kyle Jason Obat Garcero, si Sir Tihada, Corazon Ungsod Sulit, Gary Amirila, manadala nga paurok-urok pamati. William Cabarles, sa Riyadh, araman ka monitor si Lito Sicondes, Lelebet Biligan Galuna, kag Lito Sicondes. May gabi lang. Kiss me goodbye, kiss me goodnight, pagi silimanon ng Action Light Patrol Program, Huwebes, edisyon, magatakop initi para yung balik, ini buwas Biyernes, aras 10, tubto balas 11. Ato sa mga patrol unit reporters in action, nagpalakad kagabay sa kay Action Stephen Presquito, Percival Villamor, Action Jan Diaz, Action Papang Nixon Tahom, at mga piloto sa Patrol 2, Crosswind Patrol. Nagabid na kay Teresa Ichausa. New Center Action Dale Salazar, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action JM Bikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Siyudad sang Bago, Broadcast Engineer Bernie Villacanas, ang Batang Suay, back to back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa Station Manager Action Nona Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong lagad ng Kurman Action Night Patrol Program. Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagasiling adios. Amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat, antes magtulog, magpangamuyo. Sa iyong papangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ka kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.